إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ШолгӀа жуз, шолгӀа сурат, Суратул Бакъара, аят 226-гӀа. Вай хьалха ма-аллара, хьалха дӀаяхана йолу дарсашкахь ма-аллара, АллахӀ Дала вай кхоьллина, вай кхолларх терра шу иштта даха деза аьлла, вайна шен хьукмаш, шен ахкамаш даийтина. Цу кепара АллахӀ вай кхоьллина хиларх терра вай АллахӀан Ӏибадат дан дезаш ду, цунна бен Ӏибадат кхечунна дан йиш йоцуш. И АллахӀан Ӏибадат деш долу хӀуманашах цхьа хӀума ду, иза АллахӀан ахкамашций, цуьнан хьукмашций вай даха дезаш хилар. Яар, мар, малар, Ӏар, вахар, вахар, вар. Масала, доӀанаш ду-кх, чуьра ара волуш хӀара доӀа до, чу волуш важа доӀа до, цӀано иштта йо, лийча иштта луьйчу, тӀаккха зуда иштта ялайо, йитуш иштта ду. Некъа волуш хӀара хилийта, чу волуш хӀара хилийта, доьзалца иштта хила, доттагӀчуьнца иштта хила, лулахочуьнца иштта хила, гергарчуьнца иштта хила, гергарчун хӀара кхочуш, вукхун важа кхочуш, тӀаккха хӀара тӀедеънехь иштта хила, важа тӀедеънехь вуьшта хила бохуша, Дала тӀедахкийтина вайна ахкамаш ду. Нагахь санна уьш шадерриге вай лардахь, кегийнаш кегий санна, даккхийнаш даккхий санна, хӀара жима дара бохуш дӀа а ца тоьттуш, хӀара доккха дара бохуш дӀа а ца тоьттуш, доккханиг хала ду бохуш, жиманиг жима ду бохуш дӀа а ца тоьттуш, уьш шадерриге лардахь, Дала инзаре дукха лахьийча ца кхуьуш ризкъ тӀедоуьйтур ду, беркат хуьлуьйтур ду. Масала, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Ша элира боху цаьрга: «Делигара гечдар деха, тоба де, дохкох довла». Иза ву шуна баккъалла а гӀаффара, гуттар а дуккха гечдеш. Цхьаъ-за гечдина ца Ӏаш, иттуза, бӀозза, эзарза ахь гечдан мел доьху олу, гечдо Дала, боху Нухь, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха кхидӀа хӀун хир ду шуна? Стигалара ризкъ а догӀур ду шуна: «يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا». Доцца аьлча, нагахь санна шу иштта хилахь, стигалара шуна ризкъ а догӀур ду, Делан къинхетам хир бу шуна, доьзалш дебар бу шу, аьттонаш хир бу шу, боху цо. Амма аша и ца дахь, тӀаккха шу и шадолу беркат дӀагӀур ду боху. Цу шадолу хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, Дала даийтина долу хьукм и стеннах далахь, и хуьлийла мел жима, и хуьлийла мел доккха, и хьуна оьшуш ду. Дала хьо ша кхоьллина хиларх терра, Далла хаьа хьуна хӀун дика ду, хӀун вон ду. Цундела вай хьалха ма-аллара, Дала хьайга де бохург де, ма де бохург дита, хьо цунах кхеташ валахь, вацахь. Хийла Дала тӀедиллина хӀума хуьлу хӀара де аьлла вай кхеташ доцуш. Хийла Дала ма де аьлла дӀатеттина хӀума хуьлу вай кхеташ доцуш. Делахь хӀара хьуна дика хеташ хила там бу цо ма де аьлла долу хӀума. ХӀара хьуна вон хеташ хила там бу цо де аьлла долу хӀума. Амма хьуна ца хаьа, шена хаьа, боху Дала. Цуьнан тӀаьхье хӀун ю? Цуьнан мел беркат ду, мел зе-зулам ду, мел пайда бу. Цундела мел жима хӀума, мел доккха хӀума хиларх, цӀа далахь, хьайн хьекъалца тӀехь кхиа ца гӀерташ, ша и аьллачхьана тоам болуш и хӀума де. ШозлагӀа далахь, харжам хьан ба бац. КхоалгӀа далахь, и хӀума мел жима хилча, дӀатетта йиш яц. Цундела дуккха наха тидам ца беш, дӀатиттина, дӀадаьхна, зуда ялаяр, къаьсттина зуда йитар хьокъехь. Дала дуккха аяташ ду цунах дохкуьйтуш. И жима хӀума, мах балар, зуда ялош мах балар дуьйцу. Я муха ялийча муха хӀун балар, йитча муха балар, и шадолу хӀума Дала дуьйцуш ду, иштта кегий хӀуманаш дац. Жима хӀума хуьлийла яц иза Дала дуьйцуш делахь. Цундела вай кхидӀа чекхдолуш Дала боху 226-гӀа аят чохь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. Шуна цхьа а къа дац, бехкала дац шу, жоьпалле дац шу, боху Дала. إن طلقتم النساء, аша зударий битахь, зуда ялийна ахь, юха зуда юьтуш ву хьо. ما لم تمسوهن, хьо цуьнах кхетале, ахь цуьнах куьг оттале, хьо и йолчу чу вахале, Ахьа йитахь, أن تفرضوا لهن فريضة, я хадийна мах бац хьан, масала, хӀоккхул ас урдо лур ду аьлла мах а бац хьан хадийна. Амма хьан дола яьллачул тӀаьхьа и йолчу чу вахале, цуьнах кхетале, и зуда йити-кх ахь, боху Дала. Я хӀоккхул урдон мах лур бу аьлла, хадийна мах боцуш, цо хӀун гойту хьуна аьлча, масала, зуда ялош ву стаг, цигахь коьртаниг хӀун ду, йоӀ вали ву, шиъ теш ву, ялош верг ву. ЙоӀ валис ша яийта реза ву олу, ялочо ша яло реза ву олу. Шина тешана и хаза а хеза. И шиъ а реза хиллачул тӀаьхьа, нагахь санна йоӀ маре ягӀаза ялахь, иза дола яьлла. Мах а иза зуда ялоран бехкамаша бехкам бац, амма мах хила безаш бу ша. И ваджиб ду мах хилар. Амма мах ца хиларх зуда дола йолуш хилар гойту цо. ТӀаккха кхидӀа боху Дала: «ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف». Нагахь санна ахь зуда ялийна, и хьан дола яьлла, амма хьо и йолчу чу ца вахана, я хӀоккхул ас хьуна мах лур бу аьлла хадийна мах бацара хьан урдон. Ахь хӀун дан деза боху? «على الموسع», вехаш волчо, «قدره», шен аьтто берг лур ду боху. «وعلى المقتر», къечо, цо шен аьтто берг лур ду боху, «بالمعروف», Ӏадатехь хаьттина. Масала, Ӏадатехь ялош йолу зудчух 1000 туьма ло махана, я 30000 туьма ло, я 50 ло. Ахьа хьайн лаахь, хьайн аьттоне хьаьжжина, ахьа хьан дола яьлла, амма и йолчу чу вахаза вара хьо. Ахь цунна хьайн лаахь 5 ло, 10 ло, 100 туьма. Хьайн аьтто берг де ахь боху. Вехачо шен аьтто берг лур ду, масала, вехачунна 10000, эзарза, эзарза дала йиш ю. Къечунна, масала, 100 туьма бен дала йиш хир яц. Цо шен аьтто берг бе, вукхо шен аьтто берг де боху Дала. «حقا على المحسنين», иза хьакъ ду боху дика лелаш болчарна тӀехь, аьлча церан декхар ду иза. Дала бохург Ӏалашдеш, Дала бохург лардеш, Дала бохучунна муьтӀахь хуьлуш, пусар деш, «سمعت وأطعت», хаза хези, со муьтӀахь хили бохуш лелаш волу стаг вуй, цунна тӀехь хьакъ ду и боху. Амма нисло, масала, зуда ялайо ахь, цхьа хӀума тар ца ло хьуна. И йолчу чу вали йита езаш нисделлахь. Дукха хьолахь ца хуьлу иза, амма и хьал хуьлуш хуьлу. Цу хенахь Дала боху цу аятан маьӀнехь: ахь и ялочу хенахь урдонан мах хадийна бацахь, хьайн аьттоне хьаьжжина, хьо вехаш валахь, вехаш волуш санна, хьо къе валахь, къе волуш санна, цу йоӀанна цхьа мах лойла ахь. «وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة». Амма эцу кеппара юха ахь зуда ялийна, амма и йолчу чу ца вахана хьо. Амма урдо мах хадийна яра ахь, масала, хӀоккхул лур ду ас аьлла. Масала, 50000 туьма лур ду ас аьлла, урдон мах хадийна ахь боху Дала. Амма и йолчу чу вахале йита ахь, тӀаккха хӀун деш ду цигахь? ТӀаккха Дала боху: «فنصف ما فرضتم». ТӀаккха ахь хадийна болу мехах ах мах лур бу ахь. Аьлчи, 50000 туьма ахь урдон хадийнехь, и йолчу чу вахале ахь и йита, 250 туьма мах лур бу ахь цунна дӀа. «فريضة ما فرضتم إلا أن يعفو أو يعفو والذي بيده عقدة النكاح». Иза ахь лур ду, нагахь санна ахь ялийна хилла йолу цу зудчо ца оьшу шена ца алахь, эша аьлла хьало алахь, я хӀокху ялийначо шен лаахь совнах а ло, ша хьалха хадийна хилла болу 50 а ло, я кхин алсам ло, галдаьлла хӀума дац. Нагахь санна эцу йоӀо шена ца оьшу ца алахь, дӀалур ду ахь иза. Цунна и ах мах, хадийна хилла болу. Я хьайн лаахь алсам а лур бу ахь цунна. «وأن تعفوا أقرب للتقوى». Амма вовшашца шу къинтӀера довлара, масала, цу йоӀо ца оьшу шена цхьа а мах алар, я ахь кхин алсам балар, и шиъ а дика ду шуна. Цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь боху. ХӀунда аьлча зуда ялаяр, зуда йитар, иза дуьненан хӀуманаш ду. Зуда ялаяр, зуда йитар, иза дуьненан хӀуманаш ду. Ахь зуда хӀунда ялийнера аьлла, ахь зуда ялийнера аьлла, я хьо эхарт дийнахь дарже хьала а вер вац, ахь ца ялийнера аьлла, я охьа а вер вац. Зуда ялар иза ша юкъаметтигехь суннат ду. Цхьайолу меттигашкахь ваджиб хуьлу иза. Масала, хьайн и зуда кхаба аьтто балахь, хьо галваларна кхоьрур валахь, тӀаккха и ваджиб хуьлу. Амма хьо галваларна кхоьруш вац хьо, тӀаккха хьуна и суннат хуьлу. Аьлча ялийча дика ду хьуна, ца ялийча цхьа а къа дац хьуна, ахь зуда хӀунда ца ялийра аьлла, хьуна Ӏазаб лур дац эхарт дийнахь. Масала, Яхьъя пайхамар, Ӏалайхиссалам, зуда ялоза кхелхина дӀавахана кху дуьнен чуьра. Эцу кепара дуккха Ӏеламнах бахана, баккхий Ӏеламнах бахана зударий балоза дӀа. И зударий бало важиб хиллехьара, тӀаккха цара, масала, и зударий балийна хир бара. Цхьа пайхамар, Ӏалайхиссалам, зуда ялоза кху дуьнен чуьра дӀавахана хиларо гойту, зуда ца хиларх эхарт дийнахь эшам хирг ца хилар. И иштта делахьара, цхьаллиг цхьа пайхамар хир вацара кху дуьнен чуьра дӀавахана хӀусамнана йоцуш. Цундела ша юкъаметтиг цуьнан иза суннат ду. Амма ша зуда ялочу хенахь Делан дуьхьа суннат лардеш, Делан дуьхьа, элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дебош, Ӏалашошах цхьа Ӏалашо хир ю сан, декъашах цхьа декъашхо хир ву со, аьлла, дикачу агӀор нийят долуш, Дала мукъ лахь, кхидӀа доьзалхо хилла, и доьзал Дала бохучу кепара кхиор бу, Делан некъа тӀехь цаьрга къахьоьгуьйтур ду аьлла, иштта нийят долуш зуда ялехь, тӀаккха эхарт дийнахь цуьнан даржехь лакхара хир ду, цуьнан доьзал хилахь, ца хилахь, шозза а. ХӀунда аьлча цуьнан нийяте хьаьжжина, «Иннамал аӀмалу бинният», баккъалла Ӏамалш ю нийяте хьаьжжина. Цо иштта нийят дина ялехь, тӀаккха мела хир бу цунна. А вуьшта Дала магийна дела, ялайо аса аьлла, цо ялехь, цунна хӀусамнана хир ю, амма эхартан мела хир бац цуьнан. ХӀунда аьлча нийяте хьаьжжина долу дела. «Ва ла тансавул фадла байнакум». Вовшашна юкъахь ларам, сий дар, и диц ма делаш, боху Дала. И масала дукха хьолахь муха хуьлу? Зуда дӀайоьду, марзхой я, зуда яцара иза, аьллиг ца дора цо, боьха Ӏари, дуьхьал лера иза, цуьнан иза ша долу гӀо сифаташ, хиллаш, ца хиллаш дуьйцуш, лулахочуьнга иштта яри, вуьшта яри, хӀара дари, важа дари, цуьнан ша долу доцу хӀума дуккха, деста а деш цхьадерг, иза чӀогӀа эрча йоккху. Зуда яцара, хӀара яра, боьха Ӏари, аьллиг ца дора, муьтӀахь яцара, цуьнан къайладахьа дезаш долу. Юха вукхо дӀа а йоьду, и стаг вацара, хӀара дари, иза важа дари, ледар вара иза бохуш, цо цуьнгахь дерг доцург хьадуьйцу. Дийца мегаш дерг доцург а, аьлчи шайн юкъахь хилла йолу юкъаметтигаш тӀехь нахала йоху цара. Цу зудчо йохуш хуьлу, цу стаго йохуш хуьлу. Дала и боху, шайн вовшийн юкъахь ларам бе ши шиъ дӀасакъастарх. Къаьстина мегаш дац иза шайн юкъахь хилла долу хӀума дийца. Къаьстина эцу кепара мегаш дац, Дала хӀун меттахь ма-аллара, вовшийн ле, ши дӀасакъаьстина, дӀасакъаьстина. И кхечанхьа маре яха езаш хир ю, ахь кхин зуда яло езаш хир ю, вовшийн сий ма дайа, вовшийн ма ле, и зуда яцар ма баха, и стаг вацар ма баха. Суна хьастахьа а хезна инзаре дукха. ДӀаяхана и зуда шен доттагӀашка, цу зудчо и стаг вацар, борш вацар, хӀара важа, и Ӏадате дезина ду и хӀума. Хьо юха хьаяа а там ма бу, масала, юха хьаяа хьайна меттиг бита. Цкъа стаг ваца, борш ваца боху, и юханехь зуда хьа а йоху, зуда яцар, боьха Ӏари, олий массо а хӀума цӀе а кхуллу, юха и зуда хьаялош а хуьлу. И хӀумаш вайна гина а ду, гуш а ду. Цундела оьгӀаздахана дӀасакъастарх вовшийн ма ле боху Дала. Вовшийн сий ма дай, ши дӀасакъаьстина, дӀасакъаьстина, и дуьненан хӀума ду. Вовшах кхетта, вовшах кхетта, иза а дуьненан хӀума ду. Масала, цхьа сахьабия хилла, Дела реза хуьлийла цунна, иза Абу Бакрах хилла. И дӀакхелча, иза Ӏумаре яхна, Дела реза хуьлийла цунна. Юха и дӀакхелча, юха иза Ӏусмане яхна. Юха и дӀакхелхина, пуьчаш ма хилийла сан, я Ӏелига а яхна иза, я Ӏели дӀавахча, кхин цхьаьнга яхна, цигахь дерг суна дага ца догӀу, доцца аьлча, хьо шега йогӀу аьлча, тоьар ду шена хӀинца аьлла цо. Аьлчи и дуьненан хӀума ду иза. Ас цундела хьо маре яхна аьлча, эхартахь дарже хьалайолуш яц, ца яхна аьлча, охьайолуш яц. Эцу кепара, масала, марехь йоцуш Марьям, Ӏалайхассалам, дӀа ма яьллий кху дуьнен чуьра. Иза хазне а санна лакхара даржехь хир йолуш ю. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀур йолуш ю иза, эхарт дийнахь, ялсаманехь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, вай хӀинца ма-аллара, Яхьъя пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀавахана кху дуьнен чуьра зуда ялоца. Марьям, Ӏалайхассалам, дӀаяхана кху дуьнен чуьра марехь хилаца. Цу хӀумано хӀун гойту, зуда ялийна хилар я марехь хилар хьала а ца волу, я охьа а ца волу даржехь. Делан дуьхьа и хӀума дина дацахь. Цундела шена и меттиг бита беза боху Дала: «Ва ла тансавул фадла байнакум». Вовшийн хила безаш болу ларам, сий, шу вовшах кхетчи, шу вовшах девлчи и диц ма делаш боху Дала. Ма ле вовше. Ахь йитинехь, хьо дӀаяханехь, вовше ма ле, вовше сий де, вовше хила долу гӀалаташ къайладахь. Масала, кхечанхьа аьлла ду, стаго зуда ялийнехь, Цо ялийна йолу зуда, масала, цӀена ца хиллехь, ша цӀена ю аьлла яйна, амма цӀена ца хилла иза. Цо и цуьнан къайладаьхьнехь, ялсамани ю цунна аьлла. Цигахь хӀун ду лууш дерг? Цо оцу зудчун сий къайладаьккхина, Дала, масала, къайла а даьккхина, лелла иза хӀокхунна тӀекхаччалц, хӀокхунна тӀекхаччи, масала, гучудаьлла цуьнан цӀена ца хилар. Хьайна ца дезахь кхидӀа, цхьацца бахьана хьовзадай, хан ялийти, ах шо далийти, я шо далийти, цуьнца хьо Ӏаш санна, цу зудчунна и къайладаьлла долу хӀума, Дала къайладаьккхина долу хӀума кхидӀа гучу а ца доккхуш, хьайна цхьа и ца тайначу санна, и йити дӀаяхийта, и дӀа кхидӀа цуьнан къайладер ду, кхидӀа шен маре гӀур ю, кхидӀа иза харцахь лелаш ца хилча. Цундела иза, Дала кхечанхьа муха боху, аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цхьана хӀуманна къайладаьккхинехь, цхьана гӀалат, къа къайладаьккхинехь, Дала хьайниг доккхур ду къайла эхарт дийнахь. Доцчун гӀалаташ хилар хьан ма дайта шорта, и цхьаъ ду. Тахана хьан цхьа а гӀалат доцуш хьо хилчи а, кхана Дала там ма байца хьоьгара. Хьайниг къайладаккха ма лаьий хьуна, тӀаккха неханиг даккха къайла. Къаьсттина зудчун дерг. Масала, хьоьга йиъна хьуна ца тайна. ДӀаяхийта, дӀакъаста, амма цуьнан гӀалаташ ма дийца, цуьнгахь уьш хиллехь а, ца хиллехь а шозза а. «إن الله بما تعملون بصير». Баккъалла АллахӀ, ша боху Дала, ву шуна аша лелош дерг, аша деш дерг хууш, гуш. Аьлча ша хьоьжуш ву шуна шоьга боху Дала. И зуда ялаяр тӀехь аша и муха до ша гуш ву шуна. Аша и йитар тӀехь муха до ша хьоьжуш ву шуна боху Дала. Масала, стаг зуда юьтуш ву-кх, ша хьоьжуш ву хьуна хьоьга боху Дала, хьо и муха юьтуш ву? Нагахь санна ахь ша бохучу кепара йитахь, Делан хьукам лардинарг хуьлуш ву хьо, мела хир бу хьуна. Амма нагахь санна ахь зуда юьтучу хенахь, хьайн лааманций Дала и муха йита боху те аьлла, хьожуш воцуш йита-кх ахь и зуда. ТӀаккха зе хир ду хьуна, къа хир ду хьуна эхарт дийнахь. Ахь и муха йитаре хьаьжжина тера я дин чуьра араволуш хила а там бу иза. Нагахь санна Делан динна дӀа а теттина оьшуш дацара суна аьллачу кепара ахь йитахь. Цундела Делан хьукмаш а, Делан ахкамаш, Дала вайна тӀедаийтина долу хӀуманаш а, уьш муьлхха хӀуманна тӀе хьо тӀеӀоттаваларх, уьш терго ца еш, дита мегар долуш дац. Хаа деза юха олу ас, ялош елахь, юьтуш елахь. Дала бохучу кепара, Дала хӀун боху цигахь али, хуучунна тӀе а гӀой, хьайна ца хаахь, хатта а хатти, масала, со зуда йита воллуш ву, суна ас ялийна йолу зуда ца тов, цуьнгахь хӀара-хӀара а ду, и муха йита еза ас бусалба динехь? Али бен зуда ма йита. Ялочу хенахь иштта али бен ма ялае. Делан хьукмаш ларде, Дела ларве, тӀаккха Дала хьо ларвийр ву хьуна. Зенах, зуламах юьхькӀай хир ву хьо, аьтто хир бу хьан дуьненахь, эхарт дийнахь. И дӀаделла. КхидӀа Дала дуьйцу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 238 волу аят. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Аша лардойла боху Дала. Ламазаш, ламазаш аша лардойла. Уггар дика Ӏамалшах Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа ерг иза ламаз ду. Уггар дика Ӏамал иза ламаз ду. Ламаз и хӀун ду хьуна аьлча, иза исламан рукун ю шолгӀа, вайна ма хаьара. Цул совнаха, нагахь санна хьан ламаз къобал хилахь, кхидӀа йолу дика Ӏамал хьан къобал хир йолуш, къобал ца хилахь, къобал хир йоцуш Ӏамал ю иза. Эцу кепара Ӏеламнаха боху, ламаз деш воцучу стегега зуда яхийта мегаш дац, ламаз деш йоцург яло мегаш дац, ламаз деш йоцург я долу ца йолу, ламаз деш воцчун зуда долу ца йолу. КхидӀа, ламаз деш воцчо урс хьакха йолу хӀума юуш яц, я и велча, Дала гечдойла олуш дац, марчо хьарчош дац, лийчош вац, доӀа ламаз деш вац, я бусалбанех кешнашка дӀавуллуш вац, боху Ӏеламнаха. Иштта тиша хьал ду. Цхьа а шеко йоцуш, ламаз деш волу стаг бусалба ву я вац аьлла, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, амма гуттар а чӀогӀа олуш дерг, валлаху аӀлам, иза бусалба ца хилар ду. АллахӀана дика хаьа. Цундела, амма ша ламаз ледар дара, нагахь санна ламаз дог ца догӀуш, кӀадвелла, ца лууш, дина валахьара хӀара со бохуш, эцу кепара партал а ваьлла, ламаз деш волу стагегахьа мунапикъалла ду. Цундела бусалба стаг ламаз хан хиллачул тӀаьхьа кечам беш хила везаш вац, бусалба стаг ламаз хан хиллале, ламаз хан тӀекхачарций, и дӀахӀоьттичхьана волуш кийча хила везаш ву. Нагахь санна цуьнан могушалла иштта хилахь, бакъдерг аьлча, цхьаверг хуьлу, сиха ламаз эцча, и карахь ца лаьтташ, шен могушалла йоцун дела. Цундела тӀе ма-хӀоьттинал эца деза тӀаккха цо. Амма вуьш шен могушалла ялахьа, ламаз хан тӀейогӀучу хенахьа, цу ламазан хенан ша чу волучу хенахь, ламаз карахь долуш волуш, иштта хила везаш ву, цо гойтур ду и стаг ийман диллина хилар. Билале аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, хьо хьан ялсаманехь хьан мачийн гӀовгӀа хезира-кх шена, хӀун Ӏамал йина ахь цу чу ван аьлла. Я РасулаллахӀ, шена-м ца хаьа, нагахь санна даиман ламаз карахь ца латтийнехь ша аьлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, миччахь хенахь ламазан кийча хилла иза, ламаз хан хилчхьана. Ламаз ша ларде бохург, иза лардан дезаш ду шен арканашций, шен шуруташций, аьлча шен бехкамашций. ШафиӀи мазхӀабехь ламаз кхочуш хуьлуш дац тасбихь ца даккхахь. Ша ламаз дукха хьолахь цхьаволчо тасбихь ца доккху, тасбихь гуттар а дика дерг, ша ламаз динча хи Ӏаччехь даьккхина хила дезаш ду. Амма шен мегар ю, меттиг хийца мегар ду, тӀаккха дӀатаьӀна даккха мегар ду тасбихь. Амма гуттар а диканиг ша ламаз дича, салам делча, цигахь хиъна Ӏаьшша тасбихь даккхар, и гуттар а дика ду, и гуттар а меле йоле ду. والصلاة الوسطى. Иштта лардойла аша боху Дала, салатул вуста и хӀара ду, Ӏуьйра ламаз ду, кхин аьлла цигахь къовсам бу, амма, валлаху аӀлам, гуттар а чӀогӀа лууш дерг иза малхбуза ламаз ду. Иштта малхбуза ламаз аша лардойла боху Дала. И ша юкъара ламаз ду иза, Дала боху аша лардой ламазаш. Ламаз ша бохург иза доӀа бохург ду, ламаз ша дерриге доӀа ду, цхьана агӀор тӀехь хьо вочу хӀуманах хьо ларве бохуш доьху ахьа, вукхунна хьан Дела хьество ахьа, хӀунда аьлча Дела дуьххьара хьаставар иза ахь деш долу доӀанашна жоп дар ду. ХӀунда аьлча ша доӀан дуьххьалера бехкам иза Дела хьаставар бу. Дела хьаставо ахь дуьххьара, сийлахь ву, воккха ву, массо а хӀума гуш ву, хезаш ву олий, цуьнан сифаташ, цуьнан цӀераш йохуш дуьххьара Дела хьаставо ахьа, хьайн ламаз карахь хиллачул тӀаьхьа. ШолгӀаниг къилбехьа а воьрзу хьо, вуьшта доӀа деш хилча. КхоалгӀаниг ши куьг хьала а ойу ахьа, айхьа доьхург кхузза а доьху ахьа, Дела хьастинчул тӀаьхьа доӀан тӀехь дӀаволлуш и, юккъахь и, ю тӀаьххьара и, салават дуьллу ахь элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хӀумаш ахь кхочушдахь, хьуна доӀанна жоп дала, хьуна луучу хенахь даккхий бахьанаш ду уьш. Ламаз вай ма-аллара, иза доӀа ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла: «Са даӀе вай, ламазан кхайкхахьа», олуш. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба стаг ламазан тӀехь садоӀуш хила веза. ХӀунда аьлча ламаз иза хьо къилбехьа дӀавоьрзу, аьлча Далла дуьхьал, Делаца къамел дан дӀахӀоьттина хьо. ХӀокхунах со ларве, хӀара суна ло, хӀокху тӀехь хьо иштта лекха ву, сийлахь ву, олий Дела хьаста а веш. Цундела и ламаз ша доккха хӀума ду, дукхахьолахь наха олу: «Сиха ламаз дина со дӀавогӀу хьуна, сиха ламаз дина сан хӀара дан дезаш ду хьуна», аьлла. Ламаз дечу хенахь цхьаболу Ӏеламнаха боху, хьуна Дела дагахь мел ву бен ца хуьлу хьуна ял аьлла. Масала, ша ламаз дарна хӀоккхул ял ю хьуна, хьалоцур вай, масала, 10 ял ю хьуна ламаз дарна. КхидӀа йогӀанаш ю, амма кхидӀа хуьлуш йолу ял Дела ахь хьахаварх терра, Дела хьуна дагахь хиларх терра бен яц. Масала, ламаз дӀахӀоьттина хьо, ламаз де ахь, хьуна ламаз тӀера дела. Амма Дела дагахь воцуш догӀу цхьацца гӀуллакхашний, дан дезаш долу гӀуллакхе ваха везарг, ван везарг, и хӀумаш дагахь долуш ахь ламаз динехь, и ламаз ша дарна хуьлуш йолу ял хьуна ца хилла, цуьнах хьо вела. Ламаз тӀера дели хьуна, амма ламаз деш кхидӀа хуьлуш йолу йолах вела хьо. Цундела ламаз дӀахӀоьттича цу тӀехь гуттар а чӀогӀа къахьоьгу шайтӀано. Хьан дуьненан аьттонаш бер бу цо, масала, хьан яйна хӀума эццахь хила там бу аьлла дагадоуьйтур ду цо, я ахь мича дӀайиллина ца хууш йолу хӀума цо дагайоуьйтур ю хьуна, я хьан гуттар хьуна дицделла долу хӀума дагадоуьйтур ду хьуна цо, ахь ойла ятархьама, я хьо ваха везарг хилларг хьуна дагадоуьйтур ду цо, хьо цига ваха везаш хилар хьуна, хӀара ду хьуна ду хьан чӀогӀа, хӀара чӀогӀа коьрта хӀума дара хьуна хьан. ХӀара диц ма делахь, хӀинца ваха везаш ву хьуна, тӀаьхьа виста там бу хьуна, хьо ца кхиа там бу хьуна хьо бохуша, шайтӀано хьуна хӀумаш дага оьгӀуьйту, и ламаза хьоьга ахь дан ма-деззара ца дайтархьама, хьуна я ма еш йолу ял хьуна ца хилийтархьама. Цу тӀехь къахьоьгуш ду и. Цундела шен ницкъ ма-ббу АллахӀ дагахь хилийта, АллахӀ бен цхьа а хӀума дагахь ца хуьлуьйтуш. Нагахь санна ламаз дан тӀехь ахь АллахӀ дагахь хилийтахьа, Дала хьан кхидӀа дан дезаш долу гӀуллакхаш, ваха везар, ван везар, масала, и гӀуллакх ваха везаш воцуш дӀадерзор ду хьан Дала. Хьо цхьа нисдан гӀерташ хилла долу хӀума дӀанисдина карор ду хьуна Дала мукъалахь. Цундела доцца аьлча, и хьайн гӀуллакхаш Далла тӀе а дахкий, хьайн дан ма-деззара паргӀат ламаз де, хьо ламаз дечу хенахь Дала хьан гӀуллакхаш дӀанисде ду хьуна аьлча, шен дуьхьа ламаз дина дела. Амма цхьа хьайна тӀе а лаьцна и гӀуллакхаш, айхьа уьш чекх ца даьхча, кхин чекхдевр доцуш, цундела сиха хьо ламаз деш валахь, ламазан йолах а вер ву, и гӀуллакхаш баккъал Дала хьоьга Ӏаддита там бу. Нагахь санна хьан гӀуллакхаш хьоьга хьайга а Ӏаддитахьа, тамаш бу-кх хьан уьш чекхдовла. ХӀунда аьлча ша долу гӀуллакх чекхдолуьйтуш верг, массо а хӀума карахь дерг, вайна ма-хаъара, АллахӀ ву. КхидӀа боху: «وقوموا لله قانتين», иштта шу хьала а гӀиттийла даиманна, مطيعين, Далла муьтӀахь долуш, خاشعين, Далла, Делах кхоьруш долуш. Цундела ламазан тӀехь дӀагӀуттучу хенахь догу ваха везаш йолу ойла, со хӀинца дӀавогӀу сиха аьлла, Аллаху акбар, ламаз дӀа а ца доьхкуш. Дела дага а вайти, Дела хьайн даг чу а вилли, коьрта чохь ойла Делах яй, хьо хӀинца Далла тӀе дӀахӀуттуш, дуьхьал дӀахӀуттуш ву-кх, хӀинца Делаца къамел дан воккху со аьлли, цхьана жиммал йолчу хенахь Дела дага а вайти, Далла муьтӀахь а хили, Далла дуьхьал дӀа а хӀоттий, хӀотта ма-веззара, тӀаккха Аллаху акбар али ламаз дӀадехка. Хила цуьнах кхоьруш, хила цунна муьтӀахь. ТӀаккха кхидӀа боху Дала: «فإن خفتم فرجالا أو ركبانا». ХӀара аят ша ламаз дар ду тӀамехь. Масала, тӀамехь ву я кхерамехь ву хьо. Долчу аьлча рукуъ, сужуд дан ма-деззара дан йиш йолуш вац хьо. ТӀаккха боху Дала: «فإن خفتم», нагахь санна шуна тӀе биъна кхерам балахь, бала, кхерам бу хьуна, рукуъ, сужуд дан йиш йолуш вац хьо, охьа хьалийта йиш йолуш вац хьо. Масала, хьо рукуъе ваханехь, хьуна ца го гонахьа дерг. Хьо сужудо ваханехь, муххале а ца го хьуна гонахьа дерг. Амма до меттахь тӀевогӀуш мостагӀа ву, я цхьанхьа дӀавада везаш хир ву хьо. Цу хьолехь Дала хӀун боху? «فرجالا», гӀаш воьдуш де ахь и ламаз боху. Масала, рукуъ, сужуд дан йиш яц, дагца рукуъ, сужуд деш, хьайн дӀаса а хьожуш, башхо яц хьуна, ваха везахь къилбехьа гӀур ву, ваха везахь малхбалехь, малхбузехьа гӀур ву хьо, башхо яц, хьо верза везачу дӀа а воьрзуш, хьо ваха везачу дӀа а воьдуш, гӀаш ваха везахь гӀаш, ведда ваха везахь ведда, «فرجالا», хьайн когаш тӀехь де ахь ламаз боху. Аьлча сужуд, рукуъ доцуш, и шиъ дагахь деш. «أو ركبانا», я хьо цхьана хӀуманна тӀехиъна ваха везаш валахь, хӀуманна тӀехиъна а гӀо. Говрахь хуьлийла я башхо яц, охьавосса йиш йоцуш, дӀавоьдуш ву-кх хьо. Охьавосса йиш йоцуш валахь, хьо мичча вирзина валахь башхо яц, хьо ваха везачу агӀор верза а верзи, цу агӀор дӀа а гӀуш де хьайн ламаз боху. ХӀокху хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, цӀа далахьа ламаз дичи бен тӀера долуш дац, хьо хьераваьлла вацахь. Хьо кхетам чохь валахьа, я тӀамехь, мел чӀогӀа кхерам хилчи, ламаз тӀера долуш дац дичи бен, я велчи бен, я Ӏовдал ваьлчи бен. Нагахь санна кхетам чуьра ваьллехь стагга, кхаа дийнал совнах Ӏийнехь, тӀаккха цо и ламазаш доькъур дац, амма кхаа дийнал кӀезиг Ӏийнехь, тӀаккха цо шен кхетам чуьра ваьллачу хенахьа дисина хилла долу ламазаш доькъур ду, валлаху аӀлам. Цундела хӀара Дала шолгӀаниг бина аьтто бу. Оцу кепара хьо цхьана хӀуманах кхоьруш валахьа, рукуъ, сужуд дан йиш йоцуш, дӀаса хьежа везаш, я саца йиш йоцуш, цхьанхьа дӀаваха везаш валахьа, хьайга далучу кепара де боху Дала. ГӀаш ваха везахь гӀаш воьдуш, вада везахь вада, я цхьана тӀехиъ воьдуш ваха, охьавосса йиш яц хьан, тӀаккха хьайн тӀе а хаьий дӀагӀо, башхо яц, къилбехьа вирзина хуьлийла хьо, я малхбале, малхбузе вирзина хуьлийла хьо. Хьайн аьтто болчу кепара ламаз де боху Дала. «فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون». Амма нагахь санна, юха тешаме хан тӀееа-кх шуна, аьлча дан ма-дезара ламаз дан йиш йолуш хан тӀекхеча-кх шуна, тӀаккха дан ма-дезара ламаз дойла аша, АллахӀ Дала шайна Ӏамадарх терра ламаз дойла аша. Цо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, Хьуна цхьа хӀуманиг санна хууш далахь, хьуна и хууш ма дац АллахӀ Ӏамийний бен. Эцу кепара хьуна хууш ма дац цхьа хӀума АллахӀ Ӏамийначул бен. «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا», шуна Ӏилма делла ма дац, боху Дала, цхьа жимме бен. Цундела ахь мел дукха Ӏилма Ӏамийча, хӀумма хаа ца хууш санна дӀагӀур ву хьо кху дуьнен чуьра. Кху дуьнен чохь долу шадолу Ӏилма Ӏамийча, хӀумма ца хууш санна дӀагӀур ву хьо кху дуьнен чуьра. Массо а кепара, массо а агӀор, массо а хӀуманах хьуна Ӏилма хиъча, юха а дӀагӀур ву хьо кху дуьнен чуьра хӀумма ца хууш санна. ХӀунда аьлча кху дуьнен чохь долу шадолу дитташ къоламе хилча, массо а хи шекъа хилча, и Делан дешнаш цаьрца яздича, и къоламаш, и шекъа чекхдер ма дара, Делан дешнаш чекх ца долуш, Делан Ӏилма чекх ца долуш. ХӀунда аьлча Делан Ӏилма ду доза доцуш. Къуръан иза Делан къамел ду, цхьа а шеко йоцуш. Амма Къуръан хила Ӏаш ма дац иза Делан къамел. Делан къамел кхин а ду, дуккха а ду. Эцу кепара Къуръанан аяташ цхьадерш-м дахка а даьхкина, юханехь дӀадахана а ма дайца, Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дицдина а долуш кхин вайна хуур доцуш. Масала, уггар доккха сурат лоруш хилларг цхьана хенахь Ал-Ахьзаб ду. Уггар доккха сурат Ахьзаб хилла. Амма цу дуккха а аяташ цу чуьра Дала дицдина. Къуръан вай хьалха ма-аллара, дуьххьара дӀадоьллуш, кхаа декъе декъалуш ду аяташ. Дуьххьаленаш даьхкина цхьана ханна, юханехь Дала дицдина, дӀадевлла. ШолгӀанаш Къуръан чохь ду, амма нусха дина, аьлча церан ахкамаш дӀадевлла. КхоалгӀаниг Къуръан чохь ду, амма церан хьукмаш ду, ахкамаш ду. Кхаа декъе декъалуш ду. Вай ма-аллара, уггар доккха сурат иза Ахьзаб хилла, амма Дала цу чуьра аяташ цхьадерш дӀадаьхьна, кхидӀа оьшуш доцун дела. Цундела иза уггар доккханиг дац, уггар доккханиг вайна ма-хаъара, хӀара вай доьшуш долу Бакъарат ду. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. ХӀара аят вай ма-аллара, нусха дина ду. Иза, кху аято хӀун боху аьлча, вай хьалха дӀаяханчу дарсашкахь элира, нагахь санна юха Дала, зудчо ша яккха езаш йолу хан юьйцу кхо. Хьалха зуда нагахь санна цӀийнан да велла йиснехь, иза цхьана шарахь Ӏан езаш хилла шен чохь. Цхьана шарахь. Амма Дала кхул хьалха деана долу, вай дийцина долу аят даийтина, хӀара аятан хьукм дӀадаьккхина, валлаху аӀлам, цу кепара таханлерчу дийнахь цӀийнан да кхелхина зуда йиснехь, цо яккха езаш йолу хан шен цӀийнан дега хӀусамехь биъ бутт, 10 де ду. Шо дац хьалха санна. Амма хӀокху аято, إلى الحول غير إخراج, шо даккхийла цо боху, ара а ца йолуш. Амма хӀара аят вай ма-аллара Дала дӀадаьккхина. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. Амма уьш арабевлча царна цхьаллиг цхьа къа дац, Ӏадатехь и хилчхьана, والله عزيز حكيم. АллахӀ ва ма ву ницкъ болуш а хьукме аьлчи, ницкъ бу цунна шена луъург дан, хьукме ву и шена луъург хийца. Аьлчи, шена лаахь цо хьукм доуьйту шуна шарахь Ӏе олий. Шена лаахь цо хьукм доуьйту шуна биъ баттахь 10 де олий. Цуьнга хетта цхьа а вац. Ахь хӀара хӀунда дина, ахь и хӀунда ца дина? Ахь хийца хӀунда хийцина, ахь хийца хӀунда ца хийцина? И ду хьалхалера мушрикийн Ӏедал дара иза, тхуна Къуръан сураташкахь, аяташкахь ма дахкийта, тхуна ша дерриге дуьззина даийта. Аьлчи шайнаш хӀиттош. Я дӀабахана болу жуьгтийн Ӏедал ду иза. Тхуна хӀара хьукм дӀадаккха ца деза тхуна. Цкъа дуьххьара цара Таврат шайна цхьа жайна даийта олу, тхуна жайна даийта, жайници тхо дехар Ӏийр долуш. Юха Таврат даийтча, тхуна ца деза олий дӀаболуш, оьцур дац и тӀе олий. ТӀаккха Дала царна лам хьала а и дӀахӀоттабо, нагахь санна аша Таврат тӀе ца лацахь, хӀара лам тӀе бузу шуна. ТӀаккха тӀелоцу цара, юха и лам дӀа ма баьккхина, юха тӀе ца лоцу цара. Цундела Хьаким АллахӀ ву, хьекъал долуш, кхетам болуш, доза а доцуш, Ӏилма долуш, шена луъург хьанал до, шена луъург хьарам до. Амма хӀетте а АллахӀ вайца ловзуш вац, вай хьалха ма-аллара, Дала цхьа хӀума хьарам динехь, и вайна вон долун дела, Дала вайна цхьа хӀума хьанал динехь, и вайна дика долун дела дина, амма вайца ловзуш, вайна хӀуьттаренний, вайна хало хилийтархьама ца дина. Муха а АллахӀ боху, ша ву шуна атта лууш. ولا يريد بكم العسر, вац ша шуна хала лууш. Шуна хӀума атта дан лууш ву ша боху Дала, хала дан лууш вац боху. Иза АллахӀан къинхетам бу. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. Эцу кепара битина болу зударий, уьш бу боху Дала, цӀийндас кхаба безаш, Ӏадатехь, масала, зуда йитиний ахь, Ӏадатехь зуда муха кхобу? Эцу кепара цунна яа, мала тӀеюха латто еза ахьа, и хьайн долара дӀаяллалц. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. Иштта цу кепара АллахӀа шен аяташ шуна билгалдоху, шу хилийтархьама хьекъале. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀан аяташ хьанна-хьанна билгалдолуш ца хилар цӀа делахь. Масала, хийла Ӏеламстага хӀокху аятанна маьӀна хӀара важа ду гӀагӀараш тӀе дӀа чу туху. Амма Ӏилма хаарх пайда бац, Ӏилмах товфикъ дацахь. Ӏилма хилар цхьаъ ду, цуьнан товфикъ, цуьнах кхетам кхин бу. Дала и кхетам шена луъучунна бен луш бац. ЦӀа делахь, Дала нахах Ӏелам нах шена луъучарах бен беш бац. Юха эцу Ӏеламчу нахана юкъахь Дала товфикъ шена луъучунна бен луш дац. Ӏелам нах кӀезиг бу, царна юкъахь товфикъ луш берш кхин кӀезиг бу. Цундела шегахь товфикъ хиларх терра до Ӏеламчу наха къамел. Ӏилма хиларх пайда бац, эцу Ӏилмах кхетам бацахь, иза жайнах хӀоьттина вирах тера хуьлу. Эцу кепара Ӏилма долуша, цуьнах кхетам болуша, цуьнца Ӏамал еш вацахь, иза жайнаш доьттина вирах тера хуьлу. Эцу кепара Ӏилма а долуша, цуьнах кхетам болуша, цуьнца Ӏамал еш волуш, амма и Ӏамал ша еш йолу нахана дӀадуьйцуш вацахь, иза жайнаш доьттина йолу вирах тера хуьлу. Цундела Ӏеламстеган бехкам мес бу, уггар лахара биъ бу. Ӏилма хила деза, цуьнца Ӏамал еш хила веза, и дӀадуьйцуш хила веза, цхьа шеко йоцуш и дӀадуьйцучу хенахь хало хир ю, цу халонан собар дан деза. ТӀаккха хир ву иза вуьззина Ӏеламстаг. Царах цхьа хӀума дӀадалахь, иза Ӏеламстаг волчу тӀегӀан тӀера дӀаволу. Шена луург хир ву, и дешнарг хир ву иза, хууш верг хир ву иза, амма Ӏеламстаг хир вац иза. Пайхамарший Ӏадат, церан суннат хӀун ду? Ӏилма хилла, цаьрца цуьнца Ӏамал йина, и дӀа а дийцина, цу тӀехь хуьлуш йолу халонна собар дина. АллахӀ Дала царах дойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.